Sjálfkeyrandi bílar ekki lengur vísindaskáldskapur. Í Bandaríkjunum Waymo búið að gera 500.000 ferðir á viku og slysum hefur fækkað 82%. Hvernig staðan á Íslandi? Ríkið hefur ekkert gert í þessu máli. Árið 2019 voru samþykkt lög sem sögðu að Samgöngustofa myndi gefa út leyfi fyrir sjálfkeyrandi bíla, en Samgöngustofa hefur aldrei stofnað formlegt ferli. Á Alþingi Rósa Guðbjartsdóttir frá Sjálfstæðisflokknum helsti stuðningsmaður sjálfkeyrandi bíla og í júní 2006 lagði hún fram tillögu þá, en Alþingi ekki búið að samþykkja hana. Það meira í gangi hjá Reykjavíkurborg. Í mars 2006 samþykkti borgarstjórn tillögu eftir Friðjón R. Friðjónsson frá Sjálfstæðisflokknum sjálfkeyrandi bíla. Já, en ég vil ítreka vinstriflokkar ekki á móti sjálfkeyrandi bílum. Þeir ákváðu að samþykkja tillöguna bara með litlar breytingar vegna alveg skiljanlegra áhyggjuefna. En í dag ætla ég að segja ykkur hvers vegna við þurfum sjálfkeyrandi bíla á Íslandi og hvers vegna Reykjavík besta borgin í heiminum fyrir þá. Eða minnst okkar miklu betri en San Francisco. Fyrst, í Bandaríkjunum hafa verið miklar áhyggjur varðandi atvinnuleysi vegna sjálfkeyrandi bíla. Ísland algjör bílaþjóð en það tiltölulega fáir sem keyra fyrir vinnuna. Einn úr hverjum 500 manns á Íslandi leigubílstjóri og í Kaliforníu það einn úr 50 manns. En við búin að einblína á fólksflutning. Hvað með vöruflutning? Af því að við á Íslandi verslum mjög mikið í persónu. Meðalmanneskjan eyðir 1,3 klukkustundum á dag á ferð og það gildir allstaður í heiminum. Það þýðir að fólk býr alltaf 40 mínútum frá vinnunni, en frá Mosó til miðborgar aðeins 25 mínútur. Við fyllum upp tíman með verslun, en sjálfkeyrandi bílar gætu gefið tíman tilbaka. Og þegar fólk hefur meiri tíma þá einfaldara að taka almenningssamgöngur eða búa lengra frá miðborg þar sem það meira pláss til að byggja húsnæði. En hvað gerist þegar sjálfkeyrandi bílar koma til landsbyggðar? Við verðum að útrýma innanlandsflug strax til að bjarga umhverfinu. Og Ísland kannski eina landið þar sem sjálfkeyrandi bílar gætu gert svona. Það kostar 30.000 krónur til að fljúga á milli Reykjavíkur og Akureyrar og á Íslandi þar sem rafmagn ódýrt myndi það kosta bara 8% meira til að taka sjálfkeyrandi bíl. Já, en hvað með aukina umferð á hringveginum? Núna 260.000 innanlandsfarþegar á ári hjá Icelandair eða 715 á dag. Það 782 kilometrar milli Reykjavíkur og Akureyrar sem þýðir einn farþegi á 194 metra fresti á hringveginum. Til samanburðar kostar 79% meira að keyra en að fljúga milli San Francisco og Los Angeles og það myndi vera einn farþegi á 272 metra fresti. Það miklu þéttra en á Íslandi. Síðast en ekki síst, við á Íslandi með langar innkeyrslur til að geyma sjálfkeyrandi bíla á milli ferða. Kerfið myndi virka svona, íbúar geta skráð sig til að taka á móti bílum og þá myndi þau fá greiðslur og þau getur fjarlægt bíla úr innkeyrslunni hvenær sem Þess vegna þurfum við sjálfkeyrandi bíla á Íslandi. Takk fyrir að horfa.